Prezidente Parlamentu Nasionál husu benefisiáriu pensaun mensál vitalísia tenke simu desizaun husi Tribunál Rekursu. Tribunál Rekursu deklara ona konstitusionalidade ba revogasaun lei pensaun mensál vitalísia hodi hatán pedidu fiskalizasaun abstrata susesiva ne'ebé halo husi eis-deputadu no membru governu sira hamutuk na'in 30 liuhusi Provedoria Direitus Umanus no Justisa. Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, husu ba benefisiáriu sira atu simu desizaun husi tribunál, tanba ida-ne'e mak desizaun loos liu tuir povu nia hakarak. Bem, ida-ne'e konsekuénsia ida iha momentu desizaun. Ne'e mak ha'u sempre hatete, ita atu deside buat ruma, ita tenke hanoin didi'ak nia konsekuénsia. Agora, hanesan kaldu bene, nakfakar ona, i agora saida mak iha hanoin ba oin, bele hadi'a. Ya. Buat hotu bele ho narsá hanoin katak ba eis-titulares sira, deputadus, membros do governo, Presidente da República, hotu-hotu ne'e mai husi finansiamentu fundu mina-rai. La justu kuandu ita kritika dehan governu foti liu osan fundu mina-rai, maibé benefísius balu ita hakarak nafatin. Ne'ebé ba ha'u, ida ne'ebé mak di'ak liu, ha'u la iha problemas, tá bem? Ne'ebé ha'u lakohi komenta ba asuntu ke ami deside tiha ona, ita husik papél instituisoens seluk nian ne'ebé tau matan ba demokrasia iha Timor-Leste. Iha biban ne'e, jornalista sira husu kona-ba Prezidente Repúblika nia opiniaun atu husu ba governu presiza aprova dekretu-lei ruma hodi fó pagamentu pensaun únika ba eis-titulár sira. Líder parlamentár ne'e dehan importante líder sira hamutuk hodi foti desizaun koletiva ba asuntu ne'e. Ha'u foin aban mak bá hetan prezidente, ha'u la hatene mensajen saida mak prezidente hato'o, oke? Prezidente wali hira ya, agora sé maka nasakan tenke tuur hamutuk, iha audisoens, ne'e mak horibainhira. Kuandu UTL mai ne'e ha'u hatete tiha ona. Karreta desizaun ami-nian, mas tenke também através do Conselho de Administração. Ne'ebé seidauk sosa, balu hatete dehan pesan ona, ha'u la hatene. Kona-ba lei ida be, iha pedidu tolu mak sira husu. Ida maka karreta, ida pensaun vitalísia, ida lei ba halo demonstrasaun. Ha'u dehan lei ne'e tenke iha trámites. Atu halo lei foun tenke iha proposta, tenke iha konsultas, rona ema barak, la'ós ami de'it mak deside. Ne'ebé agora komu situasaun hanesan ne'e, ita husik la'o ba oinsá mak di'ak. Klaru katak lejizlatura ida-ne'e sei iha tinan rua para hodi haree ba asuntu sira-ne'e, se la iha ita hein mai tinan lejizlatura foun. Ne'ebé ha'u la determina buat ida-ne'e, oke? Projetu lei númeru 11/SESTA kona-ba revogasaun pensaun mensál vitalísia ne'e Parlamentu Nasionál aprova ho unanimidade iha fulan Setembru tinan kotuk, hafoin hetan presaun husi estudante universitáriu Timor-Leste. No iha loron 29 fulan Setembru tinan kotuk, Prezidente Repúblika promulga ona revogasaun lei pensaun mensál vitalísia ne'e, maibé benefisiáriu sira hanesan eis-deputadu no membru governu sira hamutuk na'in 30 halo pedidu fiskalizasaun abstrata susesiva ba Tribunál Rekursu liuhusi Provedoria Direitus Umanus no Justisa atu deklara inkonstitusionalidade ba revogasaun lei ne'e. Luciano Amaral, Adriano Verdial, GMN.